Сэрии саҕана биһи үрдээх ыараханнык олорбуппут, арааһынай аһы аһаан, туох да ас суоҕа. Кур тириини хотон ааныгар ыйанан турар. Аа, ону ону ылан сиир этибит оннооҕор. Аа, дьиҥнээх буһаран, буһара сатыыр этибит даҕаны дойбут үчүгэйдик буспат хатан хаалар. Былыр үйэ Сыһыарыллыбыт баҕайы хаппыта, туох ону иһийэбитэ буолаахтыыр этибит өлүмээри. Оттон иһин онон дьон буолан баччаа кэллибит ини. Ону иһиэбэтэхпит буоллар былыр үйэ токуруйбут буолуо баҕар. Байымаайы диэн сиргэ онно олорбутум. Үөрэнэр сирим буоллаҕына ол таһыгар оскуола баар этэ. Оччолорго баҕай иккис, үһүс, төрдүс кылааска тиийэ оннук кырдьыбытым буолуо. Онно иһин элбэх этибит оҕолор бары биир ото өлүүгэ өлөн быыкайкаан ону-маны сиэбитэ буола иһин киһи буолан баччаа кэлиэххэ олордохпут сырыттахпыт баччаа кэлиэх Сүүспэр эрэ тиийиэм диэбэт этим, сүүһүм чугаһатан эрэбин бээ. Мин Карбаканова Варвара Константиновна диэммин Уустааттаа төрөөбүппүн. Чуппу диэн сиргэ. Оту сэриигэ эрдэ сыраат олох хоннотоҕо. Биһиги ол кыра дьоммут Угуста хаас иитэр этибит. Угуспут мунну кыайбаккын Бурдук титигэстиир этибит. Бурдук тигэстээн мастаах аһа хаһаастааммыт күөх суох амтаннаах Күөхтүҥү дьүһүннээх бу лэппиэскэни быдьа-быдьа иһиир этибит. Буоруга тиийбэккэ состу тутаммыт мөҕүллэр этибит. Алаас оҕолоро бары били урук билиҥҥи курдук хонуок буолбатах барыта кыра-кыра наа хонуок буолар этэ. Ыаллар дьиэлэрин таһыгар игин кыра хонуоктар буолаллар. Сонунна оҕуһунан тиэрэ Күһүн буоларбыт быһыытыгар холкуостаах дьахталлар, оҕолор, улахан дьоннор бурдук баайыытыгар кэлэллэр этэ. Дьону быһаллар, барыта оннук буолар этэ. Биһиги бурдук итигэстиир этибит. Онтон бурдук тардан лэппиэскилээн бурдук тардан Ордугар ону көтөхтүрүө эбии уган кээһэн куруппулата мөҕүллэ этибит. Оттон дьэ бу кэнники оскуолаҕа киирэммин хойутаан киирбитим. Киирэн да диэн төрдүскэ үөрэммитим, онтон төрдүстэн бырааска көрө-көрө үөрэнэн да диэн буотун уруокпуну кыайан аахпатым, күүтэн хаһыс биэрэн дьаабылаанна дьаабылана көрө Хаста да хабыс халҕаа барар, ийэҕэ арҕаа кэлэр. Хантан дьаабылана үөрэнэн дьоһордоно, холкуостаах ото хайаан да түгүөлэ үөрэхтээх утаатын буолбут. Биригэдьиирбитин мөҕөн этэ таһаара. Бэһискэ эмиэ онно хордоммут. Бу кыайан үөрэммэккэ быраат кээһэн мааммын кэлбитэ. Биэчэринэйдээн махсар бүтэрбитим. Сөп. Онтон кэнники дояркалаан, дояркалыы сылдьан бу кэргэнтэ хам кэргэн тахаммын баайаҕа кэлэн түөлэнчэ баайаҕа олорон мааммын кэлбит. Урукку оҕолор эрмэлээх биирдэ күҥҥэ мэниктии оонньуур сылдьыбат этибит наар хайаан да бултаан алтаан аһыыр этибит уонна мундулаан быччыты Күөлгэ хайа да уол, тутаах оҕолор уол кыра да уол оскуолаҕа киирэ илик буоларбын мин да суулаан, мундулаан, мустикалаан, онон аһаан уонна хайаны быһа туһахтаан да кыра баар куоба оҕолор булуттуох буолун баардын хобу соһобун. Оҕо эрэ барыта үксүн оннуга туохтаах дьоммут аһата иһиэтэ. Кургуом аны уол мэлээх туохтаабат сүөһүнү мэлээ киһи үксүн сүөһүтэ уһаата үчүгэйэ кэнники уол дьэ туохтаах сүөһүлэнэ. Ону даҕаны уол на оскуолаҕа киирэ илик киһи уол туохтаан Саллаев Егор Артемьевич диэн бэрэссэдээтэл тиийэн биэн үс сыллаах Онно тиийбитигэр ол күөлбэр киирэммин тугу көрөммүн таһааран аһата ол хайдах аһата хордуурбутун эбитэ буолла биригэдьиирдэр билии Ону аһынан буотун эрэйдээх аны бырааттарбын соһо сылдьабын. Аһынан ынах биэрбитэ. Онтон ыла сүбүлэммиппит. Биһиэхэ суох кимнэ кыһаммат баар баары баара. Оччотооҕу оҕолор эрэйдээхтэр сылдьан оонньообокко. Аны ол дьоммутугар сүбүлгэ көмөлөһө хомуйах тардыһа тардаһар дьоһорбут. Сарсыарда буолан киэһэ буоллун атахпыт дэлби тоҕон сылаас ынах ааҕа тиийэн үктэнэн ол сылааска сүһүрдээх буолар. Онтон киэһэ балайда утуйан утуйан таһааттыыр дьэ үчүгэй баҕайы утуйан хаһытаан да туруораллар Аны уол оччотооҕу ньиирэ ньирэйдээн ааханык күнү быһа бара оттууллар ону оҕо көрөөн ынах хомуйабыт оҕолор хаһаан аһынньыламмыт оннук улааппыппыт биһиги оонньоон тэбэ сылдьыбатахпыт оскуолаҕа киирэрбитин уол бэйэбит хордунан харчы булунан Таҥас буллаһа этибит отонноон быыспытыгар отонноон ааһыппыт маҕаһыын оччотооҕу маҕаһыынга туталлар инньэ гынан бу чэй табаах кыра да таҥас оччотооҕу оскуолаҕа киириннэ эн таҥаска кыһамматтар күлүгүммэттэр хайдах да таһан эрэ таҥас суоҕа бэрт буолла Мин 33 сылаахха 33 сыл олохтоох дьыссаатка араас үлэҕэ барытыгар үлэлээбитим. Солбук ньээнэттэн поварга таҥас сууйуутугар тиийэ сопхуос да буолан сылдьыбытым. Кэлин постояннай поварга киллэрбиттэрэ. Ол иннинэ таҥас сууйуутугар уһуннук үлэлээбитим. Ити икки сиринэн таҥаспын суха сылдьан сууйарым, өтүүктүүрүм, үлэ кэмигэр күнүс сүтэрбэт этилэр, иһиир миэстэ суох. Олох олох орон баһыгар суурарым, кыһын таҥас саҥарар диэн хаар уулуур этим, повардыырбар инчэҕэй Маска оһох бытааннык сыылыйар буоларыгар кэчигээрдэр бэккэ оттор этилэр Мефодий, Потапов Миисэ, Славик Мосуотун үчүгэйдик дэтиллэрэ көрдөөх этилэр. Кинилэргэ махталым муҥура суох. Оҕо толору буолара саана эппит сотору-сотору проверкалыыра Куһаҕан диэбэт этилэр, үлэһиттэр бары эбэлээх, эйэлээх, оҕолорго үтүө сыһыаннаах этилэр. Эһигини барыгытын кырдьаҕастар күннэринэн итиитик эҕэрдэлиибин. 1967 сыллаахха оскуоланы бүтэрээт Куула Куула хотонугар доярканы үлэлээбитим. Онно кырдьаҕас дояркалары кытта, үлэ маяктарын кытта үлэлээбит дьоллоохпун. Ол курдук Нестроева Агафья Федоровна, Нестроева Мария Никентьевна, Нестроева Марфа Семеновна, Варламова Анастасия Семеновна курдуктары бииргэ үлэлээбитим. Уонна кинилэр мин үлэбэр сүбэ-ама биэрэн күүс-көмө булбуттара. Ол үлэлиир куулаҕа куулаҕар куула ферматыгар оройуон үрдүнэн маннайгы хотоҥҥо хаахтаһар да чэпчэтии үлэ диэн магнитка магнитканан саах таһаарар этибит. Оннук үлэлии сылдьыбыта. Ол оройуоҥҥа бугатын маннайгы туох этэ иннинэ кэлэн көрөллөр этилэр делегация кэлэр барар этэ. Онтон 67 сыллаах холго сопхуос буолбутугар эмиэ дояркалаабытым кылгас соҕустук. Онно буоллаҕына адырай хотону оҥоттобута Семен Григорьевич эмиэ оройуоҥҥа бастакы этэ. Онно хаҥа ньыманан диэн ааттаан биир ынах икки торбоо тилиинэмнэри постостааһын диэн ньымата үлэлээбитэ уонна соҕурууттан племенной ынахтары аҕалбыттара. Ону Доргуя Прасковья Сергеевна, уонна Нестория Ивановна Гаврильевна ыаннар сүрдээх улахан ситиһиини үрдүк кирбиини ылбыттара. 1969 сылга отделениеҕа кассирынан киирбитим. Онтон сыл секретарынан үлэлээбитим. Дьэ ол курдук уолба иһигэр арааны төрүттэргэ барытыгар оттон син үлэлээн кэлбитим. Ханнык да төрүт үлэлээтэбин бэйэм кыахпынан барытынан үлэлии сатыыр этим. Хайда төрүттэҕэ тэн туох да диэн замечание ылбатаҕым. Мин бэйэм Хаҥалас улууһун Улаҕаан бөрөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Улаҕаантан Боруочай диэн көстөн ордуктаах сиргэ баар. Онно 1944 сыллаахха колхозтаах ыалга төрөөбүтүм. Ийэм ыанньыксыт этэ, ол быыһыгар туохтарга бурдук ыһааччыларга лэппиэскэ оҥорор этэ. Аҕам үйэтин тухары тырахтарыы олох сразу көнөн биэрбэтэҕэ, аччык, аччыктаабыт дьоннор олох ыстааннарын да кыайан тардыммат дьоннор киирэннэр оһох иннигэр тураннар ону ийэм аах турар этилэр, ону ийэм аах тардан баайан биэрэр этилэр, ону биһи күлүстэхпитинэ охсуллан барар этибит. Онон буоллаҕына туохтуур этибит. Кыһынын ол көстөөх сиртэн сылдьаммыт үөрэнэр этибит. Туохха биир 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 көс үс километр этэ. Онтон хатыы сылдьаммыт үөрэнэр этибит Улахан диэн сиргэ. Оннук гынаммын төрдүһү бүтэрбитим. Төрдүһү бүтэрэн бараммын Төрдүһү оттон иһин интернакка олорон аһаан-сиэн онно иһин олох байыаннай киһи биһигини баспытаатал дииллэр этилэр. Ким Ермолаев Николай Николаевич диэн этэ. Олох строгайдык тутар этэ. Ону улахан кыргыттар биһиэхэ килиэптэрин суохтуур этилэр. Куоркабытын ылан бараннар килиэп ис өттүн биэрэллэр этилэр. Онтукайдара сиикэй эбит, аны биһи ону куһаҕан сыта таһаараммыт дэлби мөҕүллэр этибит. Онтон хайынын буллаҕына наар торбос көрүүтүгэр, наар туохха хотоҥҥо сылдьар этибит. Итигирдик сылдьан улааппытым. Онтон бу хойут киһи буолан 1961 сыллаахха туохпун продавецтар үөрэхтэрин бүтэрэн бараммын онно продавецтаабытым. Биир сыл онтон абааһы көрөммүн Өктөм совхозка үлэһитинэн киирбитим. Доярканнан сразу ыыппыттара. Онно Решетникова Елена Дмитриевна диэн Ленин орденнаах доярканы холбуйбутум. Олох үүтүн кыайан ыабат этим, хантан ыахпыный хаҥардыы били доярка оҕото, онон кыайара буолуо диэннэр киллэрбиттэр быһыылаах. Онтукайбын бостуук кэлэн эппитэ, эн сиэпкэр туустаах ырыт, туустаах ырыттаххына оччоҕуна бу ынахтарын иэтиэхтэрэ диэбиттэригэр онтон ылатаны маҕаһыынтан туус атыылаһа-атыылаһа сиэппэр халаатым сиэбигэр оннук тутаммын суохтаан. Үүт бөҕөтүн ыан итирдик тохтообутум инньэ гынан ол семилетка туоҕун эрдэ толороммун аны кэнники олох букатын бастын доярка буолбутум. Бу Тааттаҕа буоллаҕына 1900 хас сыллаахха кэлбим этэ 78 сыллаахха кэлбиппит. Кэргэним маннааҕы 68 сыллаахха 69 сыллаахха холбоспуппут, олорбуппут уже биэһин икки сыл буолла. Үчүгэй олоробут, биэс оҕолоохпут, сиэннэр элбэхтэр, сүүрбэ сүүрбэ түөрт сиэннээхпин, хос сиэннэр букатын эбиллэ тураллар. Оннук уонна оттон уонна кэпсиир кэпсиирим суох курдук. Ол үлэлиир үөрэнэр кэммитигэр Биһиги хайанын үксүн күһүҥҥээҥи ыкса күһүҥҥээҥҥэ дылы атах сыгынньах сылдьар этибит. Күһүн олох букатын хаһыҥ түһүөр дылы, туохтуур дылы олох атах сыгынньах сылдьаммыт оннук сүөһүлэргэ, ынахтарга көмөлөһөр этибит. Ону торбосторго улахан баҕайы ийэлэрин эмэр торбосторго атахтан быһа үктэтии игин диэн ытааһын-тоҥооһун элбэх бөҕө буолла. Наар куруутун хатыы сылдьан үөрэнэр этибит. Уонна тыл кэпсиэхпин сөбүй. Оттон билиҥҥи ыччаты аһынан көрдөххө олох үчүгэй баҕайытык барыта арай бэлэм курдук барыта этии туох Барыта бэлэм курдук үчүгэй баайытык үөрэниэхтэрин наада эбит, үчүгэй үчүгэй суобастаах буолуохтарын наада, үтүө дьон буолуохтарын наада диэн этэбин. Итинник.